Mba'éichapa peime una vez más ñame'ẽ gracia Ñandejárape opermiti hague ñande ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Jahekáta la Biblia, libro de Hechos, capítulo 18, versículo 24, aleéta. Llegó entonces a Efeso un judío llamado Apolos, natural de Alejandría, varón elocuente, poderoso en la escritura. Este había sido instruido en el camino del Señor, y siendo de espíritu fervoroso, hablaba y enseñaba diligentemente lo concerniente al Señor, aunque solamente conocía el bautismo de Juan. Y comenzó a hablar con denuedo en la sinagoga, pero cuando la oyeron Priscila y Aquila, le tomaron aparte y le expusieron más exactamente el camino de Dios. Y queriendo él pasar a Acaya, los hermanos le animaron y escribieron a los discípulos que les recibiesen, y llegando él fue de gran provecho a los que por la gracia de habían creído, porque con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos, demostrando por las escrituras que Jesús era el Cristo. Ápe peteĩ añe'ẽta Apolos. La vez pasada ñande ya añe'ẽkuri acerca de los judíos que habían creído en él. Jesucristo umíape he'i'akue, Conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Entonces ha'ekuéra mba'e he'i'akue, Oréko ndaha'éi esclavo de nadie. Pero Jesús he'i chupe, Peẽngo esclavo del pecado. Peẽngo aunque pecree la Jesucristo-pe, pero todavía pereko la pecado. Entonces la pecador moõ oho infierno-pe. Che aju ame'ẽ hag̃ua peẽme la libertad del pecado. El Hijo os libertare seréis verdaderamente libres, he'i. Porque upéva la propósito de la venida de Jesucristo al mundo, ñande libra hag̃ua del pecado que ñande ndaikatúi jajelibra. Satanás hetágui oguerokañy la manera de la libertad del pecado. Satanás omo'ãka la héntepe que la opyta hag̃ua libre del pecado odepende la hi'obra, la ijesfuerzo, la isacrificio. Ha upéicha la hénte omenosprecia la salvación gratuita, eterna, a través de Jesucristo ojelográva. Upéi ñande ñakomparti kuri Cornelio avei. Cornelio ha'e piadoso, temeroso de Dios con toda su casa, que hacía muchas limosnas al pueblo y oraba a Dios siempre. Ha'e avei oimo'ã que la salvación ha'e ohupytýta umíva umi manera de vivir rupi, rupive. Ha'e oimo'ã que irreligiosoiterei ha'e, buena persona, excelente persona, muy creyente rupi upéicha og̃uahẽta la salvación-pe. Pero ñande ñakomparti kuri que ndaha'éi upéicha, upévare pe ángel ojaparese chupe ha he'i chupe, Envía hombres a Jope, y ahí hay un hombre que se llama Pedro, él te hablará palabras por las cuales serás salvo y tú y toda tu casa. Pedro mba'e téma ou okomparti chupe? Sobre el perdón del pecado mba'éichapa oñeobtene. Ndaha'éi la ejerure rupi la perdón, ndaha'éi la eñearrepenti rupi, ni la epromete rupi Ñandejárape ke ndejapoveimaha, ndaha'éi upévare og̃uahẽ ñande la perdón, sino por la sangre de Jesucristo oñeñohẽ va'ekue ñanderehe ikatu hag̃uáicha ou ñande la perdón eterno de los pecados. Entonces ápe osẽ otro predicador, ha'e héra va'ekue Apolos. Natural de Alejandría, he'i. Mba'éicha ha'e? Varón elocuente, poderoso en la escritura, en la escritura. Qué significa? Kóva peteĩ predicador. Natural de Alejandría, varón elocuente, poderoso en la escritura. Este había sido instruido en el camino del Señor, y siendo de espíritu fervoroso, hablaba y enseñaba diligentemente lo concerniente al Señor, he'i. Ápe he'i que Apolo mba'eichaitéva, de espíritu fervoroso. Ndaikuaáicha osapukái, mba'éichapa opredika va'ekue, pero la gente ogusta la Apolos predicación. Pero ha'e oreko la ipredicación peteĩ límite. Mba'e he'i? Aunque solamente conocía hasta el bautismo de Juan. Upe peve ha'e la oikuaa. Entonces la bautismo de Juan ko'ág̃a ñañe'ẽta. La bautismo Juan ome'ẽ va'ekue nome'ẽi va'ekue la salvación, ndaha'éi que ojebautiza Juan upéva orrecibi va'ekue la salvación, sino Juan oexplica porã va'ekue. Che a la verdad porbautizáta con agua para arrepentimiento. Péro oúta hína ótro pendebautizáta con el Espíritu Santo, he'i. Entonces la Juan, bautismo de Juan, es como preparar el corazón de las personas ikatu hag̃uáicha orrecibi la Espíritu Santo. Péa la propósito de Juan, ocree, ome'ẽ la arrepentimiento las personas. Péro mba'e arrepentimiénto la Juan opredika va'ekue? Ha'e opredika va'ekue umi fariséope, Ani pepensa peẽ peje penderehe ke nosótro somos descendiente de Abrahán. Mba'e he'i va'ekue chupe? Peẽngo generasión de víboras. Ha'ete la Juan omenospresia va'ekue la umi escriba y fariseo, generación de víboras he'i chupekuéra. Ani peẽ pepensa ke peĩ porãha he'i chupe, porque ha'ekuéra muy religioso, ha'ekuéra muy, ha'ekuéra todos los días ojapo porã, oajuna, oofrenda, ojapopaite hikuái, muy religioso hikuái. Ha entonces mba'éicha ha'ekuéra ojecree? Oreko creyente, oreko cristiano, oreko persona creyente en Dios. Péicha ha'ekuéra opensa. Pero Juan mba'e he'i chupe? No, peẽ ndaha'éi péicha. Peñearrepenti, perreconoce que peẽ pecador ha la peẽ pecador, aunque peẽ péicha pe, peẽ como creyente pero perekórõ pecado, moõ la ohóta la pecador. Sea creyente, cristiano, sea no creyente, todos los pecadores oikéta la fuego eterno del infierno. Entonces, Juan el Bautista oprepara la camino del Señor. Mba'éicha? Primeramente orrekonoseka la héntepe ke ha'ekuéra orekoha la pekádo ha ke ndaikatuiha osẽ la ipekádo ha'ekuéra mísmo ke oikotevẽ upévare la salvasión. Ñande upe karugua guasúpe ho'a, primeramente ja'éva chupekuéra, aníke remýiti, aníke reñeha'ã esẽséti. Nde ja ndaikatuvéima mba'eve ejapo. Eñarrepentíke la ejapoai ha epyta kiéto upéva. Orrekonose'arã ha'e ndaikatuiha opyta, pórke ipeligróso, pórke ha'e oñeha'ãrõ osẽse ijehegui, pya'eve oñeundíta, omanóta pya'eve. Upéva la ho'a pe karugua guasúpe nomýi'arã, upéicharõ trankílo, póko a póko ikatu. Sólamente ha'e ontendéva primeramente, che ndaikatúi asẽ chejehegui. Ontendéva ke ha'e nonohẽi chupe álgien omanótaha, upéva ha'e ojeruré'arã auxílio. Ojeruré'arã auxílio álgienpa ndaikatúi onohẽ chupe, upéicha añoite ha'e la ojesalváta. Nodependevéima ijehe. La Juan el Bautista okomparti va'ekue la mísma kósa. Ñande la japyta hag̃ua lívre la ñande pekádoi nodependéi la ñande esfuérsoi. Ndaha'éi la oñearrepenti, eñearrepentíke ha anive rejapo upéva, ndaha'éi peteĩ arrepentimiénto. Ome'ẽva ñande vída. Por qué? Es lo mísmo, eñeha'ãke esẽ la karuguágui, ndejehegui. Upéva pya'eve oñeundíta. Sí o no? La misma cosa. Eñeha'ãke ekumpli la mandamiento, eñeha'ãke ejapo la iporã ejesalva hag̃ua, pya'eve ohóta la infierno-pe, porque ndaikatumo'ãingo. Oñeundivéta. Entonces la arrepentimiento bíblico, mba'e la arrepentimiento bíblico? Upéva he'ise rerreconoce que nde ndaikatuvéimaha rejapo mba'eve. Esẽ hag̃ua la nde pekádore ha reikotevẽha peteĩ Salvador. Upéva la arrepentimiento de Juan. Oĩ algunas personas la Bíbliape oñearrepenti va'ekue verdaderamente la ikorasõpe, la bíblicamente. Por ejemplo, rey David. Salmos capítulo 51 versículo 5 pe osẽ la iñarrepentimiento. Ha'e noñearrepenti, noñearrepenti va'ekue la hembiapo vaikuére. Ha'e nde'i aadulteráko, ajukáko Uría hetéope, ajapóko la ivaía, ajapóko péa, ajapóko amóa. Ha'e noñarrepentí péicha. Ajerure perdón nde Ñandejára la che rembiapo vaikuére. Ha'e upéicha nde'i. Mba'éicha he'i? He aquí en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre, he'i. Ha'e nde'i no nde'i la hi'obra, sino chéko completo pecador, desde nacimiento voi pecador, ha mba'éicha che chejehegui asẽta. Ndaikatúi asẽ la pecádoi, péva la he'ise hína. Arrepentimiento, apóstol Pablo la misma cosa. Porque lo que hago no lo entiendo, pues no hago lo que quiero, sino lo que aborrezco, eso hago. Ndajapóiko la ajaposéva, aunque sea asẽse la pecádoi, añeha'ã asẽ hag̃ua la pecádoi. Aprocura, pero igual jeýnte acomete la pecado. Upéva he'i, ya no lo hago yo, sino el pecado que mora en mí. Che peteĩ esclavo del pecado, ndaikatúi asẽ. Péva la arrepentimiento. Al final mba'e he'i apóstol Pablo, Miserable de mí, ¿quién me librará de este cuerpo de muerte? Upéva che aipota peẽ pekompara mba'e arrepentimiéntopa peẽ pereko. Judas Iscariote oñearrepenti va'ekue avei, péro ha'e upéva haguére oho infiérnope igual. Pórke la iñarrepentimiénto ndaha'éi la arrepentimiénto de Pablo ni de rréi Davídchagua. Mba'e ha'e oñarrepenti? Devolvió he'i arrepentido las treinta moneda de plata a los sacerdotes, he'i, diciendo, Yo he pecado entregando sangre inocente. Pépe ñande jahecha claramente Judas Iscariote oñearrepenti ha'e la ihembiapo vaikuére. Péro ha'e núnka ndopillái mba'ére ha'e la hembiapo vaikue, pórke ha'éngo esklávo ai del pensamiénto del pekádo. Ha'éngo ndaha'éi ontregase rupi Jesucrístope ontrega ndaha'éi la idesisión, síno la Bíbliape oĩ kláramente oexplika, Kómo Satanás avía puésto en el korasón de Judas Iscariote ke entregase a Jesús, he'i. Satanás la omoinge va'ekue la iméntepe la ontrega hag̃ua Jesúspe, ndaha'éi ideséope, deséo de Satanás ha'e la oehekuta ha'e peteĩ instruméntonte kuri. Ha kómo ke ha'e esklávo de ése pensamiénto, ha'e oho ojapo upéva, ndaha'éi ha'e ojapose rupi, síno pórke Satanás omoinge la ikorasõme. Mba'ére Satanás omoinge la ikorasõme? Pórke ndorekói la palávra oñedefende hag̃ua. Upévare Satanás omanipula chupe. Ojapoka chupe la ojapose'ỹva ha'e. Entónse ha'éngo upévante kuri la opillárã. Kóva ko pensamiénto ko Satanás ointrodusi chéve. Che destrui hag̃ua. Entonces che ndaaceptáirã ko pensamiento. Péva ha'e la iñarrepentimiento akue. Pero ha'e siempre oñarrepenti la hembiapo vaikuégui. Ajapo vaíngo, antrega ko sangre inocente, he'i Judas Iscariote. Ha upéi oho jey odevolvepaite jey la treinta moneda de plata. Pero nome'ẽi chupe la salvación péva pe arrepentimiento. Hijo pródigo avei. Primer arrepentimiento de hijo pródigo ha'e oñarrepentírõ guare la imala vida-gui. Ha'e primeramente oho ovivi perdidamente. Omalgasta la ibiene perdidamente ovivi peteĩ provincia apartada-pe. Pero upéi ha'e operdepa rei ou peteĩ arrepentimiento chupe. Oñarrepenti ha'e primero la hembiapo vaikuégui. Upéi ha'e okambiase la ivida. Upéi ha'e oho peteĩ chanchería-pe omba'apo. Ma'erã ikatu hag̃uáicha amehora. Añeha'ãta amehora hag̃ua. Añeha'ãta asẽ hag̃ua kóa ko situasióngui. Añeha'ãta ha upéi apresenta hag̃ua che túa rendápe amehora rire. Péicha ha'e opensa. Péro ha'e amás ke oñeha'ã, oñeundive ha'e. Ha'e. Pórke ha'e había sido mba'evete ndaikatúi ojapo. Péva pe hijo pródigo la símbolo de todos los seres humanos ho'a'akue la pekádope. Ñande ñaimo'ã kuri, o sea la gente oimo'ã ke ha'e la osẽ hag̃ua la ipekádoi oñeha'ã va'erã, ojapóva heta sacrificio, esfuerzo, porque péicha la ñanembo'e la gente. Nde esẽse la nde pekádoi, eñeha'ãrã, ejesacrificárã, eñesũarã, eajunárã, ejapóva heta mba'e. Sin que umíva ejapo, nde ejesalvamo'ãi. Entonces la gente oñeha'ã, pero nunca ndaikatúi ojesalva. Ofracasave guive que la osẽ adelante. Upévare muchos cristianos upe oñedecepciona ha ohejapáne, che ndaikatumo'ãi. Pero upéva ndaha'éi la arrepentimiento la Biblia ñanembo'éva. Segundo arrepentimiento del hijo pródigo oñeme'ẽrõ guare en cuenta, Che ápe ndaikatumo'ãi asẽ adelante. Che peteĩ inútil, ndaikatumo'ãi arresolve la kóva ko problema. Entonces mba'e he'i? Me levantaré e iré a mi padre y le diré, Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, he'i. Aha jeýta la che túa rendápe. Volver. La arrepentimiento he'ise volver de mi pensamiento a Dios, de mi camino a Dios. Dios ikatu hag̃uáicha orresolve, ndaha'éi che arresolve hag̃ua. La arrepentimiento falso, nde reresolve ha upéi reho la Ñandejárape. Upéicha nde aceptáta, nde rejapo la iporãva, Dios nde aceptáta. No. La hijo pródigo mba'éicha ovolve, ha'e ndoguerúi mba'evete, ky'akue ou, ha upéicha la itúa oacepta chupe. Juan el Juan, perdón, Judas Iscariote, Ojavy ha'e tuichaiterei. Ha'e oñearrepenti la hi'óvrare. Péro al final ha'e Satanás omoinge la ikorasõpe, eho ojesuisida, okree jeýma ha'e oho ojesuisida. Ha'e noñearrepenti la ikorasõre. Ha'e nde'íri la, He aquí en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. Che ndaikatúi asẽ chejehegui la pecado-gui. Péva oĩ la diferencia. Hoy en día hay muchas personas oguereko la arrepentimiento de Judas Iscariote. Mba'éicha oñerrepenti? La hembiapo vaikuégui oñerrepenti. Señor, akomete kuri la pecado, che perdonamína, añearrepentiete ko ndajapomo'ãvéima. Alguno he'i asẽ ko cárcelgui ha ndajapomo'ãvéima, akambiátama, nda'umo'ãvéima, ndajapomo'ãvéima. Péro upéi osẽ la cárcel, la misma cosa jey. Ndapitamo'ãvéima, ndamokomo'ãvéima, apromete Ñandejárape, ahura Ñandejára. Otra vez, porque ha'éngo esclavo del pecado, ndaikatúi ha'e ologra. Péva pe arrepentimiento nunca ndaikatúi ñandelibera. La arrepentimiento ikatúva ñandelibera pe ñarreconoce. Ah, chéngo ndaikatúi asẽ la pecado-gui, chéngo ndaikatúi aheja la bebida, chéngo ndaikatúi aheja la che mala vida, chéngo peteĩ persona naturalmente propenso al pecado ha che ndaikatúi asẽ. Upévare aikotevẽ Jesucristo-re, aikotevẽ la Salvador. Upe peve la oikuaa va'ekue Apolo. Aikotevẽ la Jesucristo porque che ndaikatúi. Upépe, bautismo de Juan peve ha'e. Pero upéva ndaha'éi la salvación. Upéva ha'e ya opilláma que oikotevẽha la Jesucristo. Aikotevẽ, por ejemplo, peteĩ hasýva. Ah, aikotevẽngo. Ramoite ou peteĩ persona, he'i che peteĩ, peteĩ hasyha peteĩ kósai. Ha justo che upéva pohã, aikuaa mba'e pohãpa ikatu ho'u. Ha ha'e chupe, arrecomenda chupe. Péva pe pohã ndahe'u, ha'e chupe. Ha entonces ha'e oikuaáma que la oikotevẽha péva pe pohã osẽ hag̃ua pe péva pe enfermedad. Upéva el otro día ahenói chupe, ejogua emokuera, ne'ĩraiti. Aikuaa hína, ne'ĩraiti. Ja ha'e oikuaáma ke ha'e ndaikatuiha orresolve la la iñenfermedad ijehegui ha oikotevẽha peteĩ pohã la osalva chupe, sí o no? Péro ne'ĩraiti hína oikuaáma ha'e péro ne'ĩraiti. Mba'e moméntope ha'e oje okueráta hína? Ho'úva péva pe pohã. La misma cosa. Ja La Apolo opredika va'ekue con gran vehemencia, poderosamente, ha'e, pero diligentemente, pero oikuaa hasta solamente el arrepentimiento de Juan. Mba'e el arrepentimiento de Juan? Erreconoce que nde ndaikatuiha esẽ la pecado-re ha upévare aikotevẽ la Salvador. Upe peve ha'e la oikuaa. Quiere decir que ha'e ahí ne'ĩraiti otopa la Salvador. Ha'e oñearrepentíma ahí, onreconocéma ahí. He'íma ahí la misma cosa que apóstol Pablo he'íva, He aquí en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. He'i va'ekue el apóstol Pablo he'i va'ekue, Miserable de mí yo, ¿quién me librará de este cuerpo de muerte? Ha'e noñearrepentivéima umi otro oñearrepentiháicha. Señor, che perdonamína la che rembiapo vaikue. Upéicha ha'e noñearrepentivéima. Ha'e upe peẽme oikuaa arrepentimiento de Juan. Mba'e arrepentimiento peẽ la peikuaa? Oimérõ hína peẽ peñearrepenti la pende obra, la pende, la pende rembiapo vaikuéinte, upéva arrepentimiento de Judas, upéva napenderahamo'ãi moõvete. Péro oimérõ peẽ pedescubríma ke ndaikatuiha peẽ pepyta libre la pecado y la pende esfuerzo, la pende obra, la pende sacrificio, ha ke peikotevẽha Jesucristo, upéva la arrepentimiento Ñandejára oikuaa. Ha entonces ápe he'i, Y comenzó a hablar con denuedo en la sinagoga. Pero cuando lo oyeron Priscila y Aquila, le tomaron aparte y le expusieron más exactamente el camino de Dios. Ah, ha'e oikuaa hasta el arrepentimiento de Juan. Ko'ág̃a Priscila y Aquila ramoite ha'ekuéra kuri ndaha'éi ha'ekuéra ni pastor kuri. Apolo pastor kuri ha'e. Peteĩ gran predicador. Pero Priscila y Aquila ha'ekuéra ontende la Jesucristo lo faltaba chupe. Arrepentimiento de Juan ja oguerekóma. Péro ofalta chupe la Jesucristo. Entonces Priscila y Aquila ohenói Apólope. Ha la che chegustavéva la corazón de Apolo. Ha'e ikatu mba'éiko, ha'e ikatu he'i kuri, mba'éiko peẽ la chembo'éta, chéko peteĩ predicador aréma apredika va'ekue. Ha peẽ piko mba'e? Peẽiko pastor? No, ore ndaha'éi pastor, ndaha'éi mba'evete. Peẽiko entonces mba'e? Mba'éichiko peẽ chembo'éta? Chéngo la pombo'éva. Péicha he'íta, he'i'ã kuri Apolo. Péro Apolo oñeumilla, chembo'emína, he'i chupe. Qué humildad oreko peteĩ humildad realmente. Entonces Priscila y Aquila ocompleta chupe la ofaltáva. Sí, nde ya entendéma que ndaikatuiha esẽ la nde pecado y la nde obra nde esfuerzo rupi. Upévare Jesucristo ou, ma'erã ou ha'e? Opaga hag̃ua la ñande pecado-re. Jesucristo la Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. O sea que la nde pecado oñembohasáma kuri en Jesucristo. Ma'erã, ha'e opaga hag̃ua la nde pecado-re. Ha mba'éicha ha'e opaga? Con su propia muerte, como la ley oexplica, porque la paga del pecado es la muerte, entonces, upéva rupi la ñande pecado ojepaga en la cruz de Jesucristo. Ñande ndaikatúikuri jajelibra del pecado por la deuda tan alta ñande ndaikatúi akue japaga, pero Jesucristo opaga ñanderehe, omano gua'e la kurusúpe. He'i ñande, Consumado es, apagapáma la nde pecado, ko'ág̃a nde líbrema. Ja ko'ág̃a nde ja nderekovéima ni peteĩ pecado, porque ojepagapáma eternamente. Upévare Jesucristo he'i, Consumado es. Ha'e la Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, he'i. Ha'e la Cristo oñenvia va'ekue del cielo a la tierra para la salvación del todos los seres humanos. Ha'e la ñande justifica va'ekue gratuitamente por su gracia, omanórõ guare ha'e, fue entregado por nuestras transgresiones y resucitado para nuestra justificación. Jesucristo oñentrega va'ekue la ñande transgresiones, ha'e opaga kuri la ñande pecado ha orresucita ñande justifica hag̃ua, he'i hag̃ua ñande peẽngo jústoma porque che apagapáma la pende pecado-re. Upérõ pechaite oavri seguramente Apolo la hesa. Ah, upéva la ofaltava chéve. Che ko'ág̃a arrekonoséma kuri la pecador hague ha ke che ndaikatuiha asẽ la che pecado-gui. Péro ko'ág̃a che antende ke Jesucristo ja cheguenohẽma la pecado-gui, opagáma la che pecado-re, upéva che líbrema del pecado. Jústoma ikatu ha'e che jehe, pórke ha'e che justifika gratuitamente. Ndaha'éi la che rupi. Sántoma ikatu ha'e che jehe, pórke he'i la Biblia, Con una sola ofrenda hizo perfecto. Perfecto ikatu ha'e che jehe, pórke péicha he'i la Biblia, Con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. He'i. Ikatu ha'e che jehe sántoha, pórke he'i, En esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. He'i. En esa voluntad somos santificados. Che sánto, ovy'aitei Apolo. Entonces che justo, santo y perfecto-ma. Orrecibi la Espíritu Santo. He'iháicha Pedro, Hechos capítulo 11-pe. Cornelio orrecibírõ guare la salvación, omomandu'a chupe la Espíritu Santo peteĩ palabra-re. Mba'e he'i? Entonces me acordé de lo dicho por el Señor, cuando dijo, Juan ciertamente os bautizó en agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo. Apolos, hasta el bautismo de agua ha'e oikuaa, pero ko'ág̃a ojebautizáma con el Espíritu Santo, porque ocreéma que Jesucristo ojustifica hague chupe, osantifica hague chupe, ojapo hague chugui perfecto, orecibi la salvación, orecibi la Espíritu Santo, onace de nuevo. Fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa. Péa la ofalta va'ekue Apolo, ha'e kuri ndaha'éi salvo, porque hasta el arrepentimiento de Juan-nte ha'e, ofalta kuri la Espíritu Santo orrecibi. Ñande ja ñakomparti hína mba'éichapa ojerrecibi la Espíritu Santo, péa la iñimportante jaikuaa mba'éichapa. Ani la gente he'i che la ere hague la ven Espíritu Santo upéicha orrecibitaha la Espíritu Santo, o la bautismo rupive orrecibita la Espíritu Santo, péa nde'íri la Biblia. Alee jeýta peẽme Efesios capítulo 1 versículo 13. En él también vosotros, habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, y habiendo creído en él, fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa. Habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio, evangelio, el perdón del pecado, dice el evangelio. El perdón del pecado que se obtiene por la sangre de Jesucristo, para el evangelio. Y habiendo creído en él, fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa. Primero, oído la palabra de verdad, el evangelio de nuestra salvación. Habiendo creído en él, recibiste el Espíritu Santo. Fuisteis sellado con el Espíritu Santo de la promesa. Avei Apolo, la misma cosa. Ohendu la evangelio. Cristo opagapáma la nde pecado-re. Cristo ya nde justificáma, ne santificáma, ojapo nde perfecto. Cristo, Dios ya he'íma nde, nunca más me acordaré tus pecados y transgresiones. Og̃uahẽ la ikorasõme péva pe verdad. Ha ontende apóstol, ontende Apolo péva pe palabra. Ha ko'ág̃a orrecibi la Espíritu Santo, orrecibi la salvación. Upéi mba'e oñekonverti, he'i, Queriendo él pasar Acaya, los hermanos le animaron y escribieron a los discípulos que le recibiesen. Llegando él allá fue de gran provecho a los que por la gracia habían creído. Ko'ág̃a ha'e ndopredikavéima solamente arrepentimiento de Juan, sino el Espíritu Santo viene cuando uno recibe el perdón de sus pecados por la sangre de Jesucristo, por la gracia, por la fe. Upéva he'i, Fue de gran provecho a los que por la gracia habéis, habían creído, porque con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos, demostrando por las escrituras que Jesús era el Cristo. Qué bendición recibí Apolos. Ohendu haguére Priscila y Aquila-pe oexpone hague chupe más exactamente el camino del Señor. La salvación exactamente orrecibi. La Biblia upévare memete oñe'ẽ. Hoy en día la gente heta oĩ confundido oĩ. Upévare oñelevanta heta persona, profeta, apóstoles, pastores, pero kóva ko punto iñimportante ñande ñambo'e, ñantende ha ñambo'e, upéva la iñimportante. Upévare tanto che aipota pejapo la estudio bíblico, pelee la Biblia, peñefundamentána en la palabra de Dios, pescudriñána la palabra, ani la sentimentalmente ni emocionalmente oñe'ẽ rupi, ani pejeguia cualquier cosa-re, sino oĩ escrito la palabra. Upévare Misión Buenas Nuevas continuamente oñe'ẽ sobre el perdón del pecado detalladamente, bíblicamente. Ikatu hag̃uáicha peẽ pentende porã la palabra, ani pe peñefundamenta la dicho del hombre, sino oĩ escrito ápe. Péva la iñimportante. Apolo, Cornelio, ha'ekuéra ko'ág̃a Reino de Dios-pe oĩ porque ha'ekuéra orrecibi la perdón de los pecados por la sangre de Jesucristo. Ha peẽ avei, Dios ome'ẽse peẽme péva pe gracia pecree rupínte. Peẽ pecreérõ, pene mba'e la salvación gratis. No por obras, para que nadie se gloríe. Ja ñañemongeta jeýta otro vuelta-pe, aipota siempre pehendu, pesegi canal GBS Paraguay, upépe hetave oĩ la prédica pehendu hag̃ua. Muchas gracias.